Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ca dawˇ nyi k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo chaw hk'awꞈ ma chehˇ le. Leh g'a mawˬ chehˇ ve chaw laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ chaw, chaw laiˉ moˍ cawˬ ve, teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ ve hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ ca g'aw nyi k'o, aˬ laˬ suhˍ hiˉ hiˉ ha laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ chehˇ ve mehˍ. Chi beuꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh g'aˇ hteꞈ tiˇ nyaꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw chi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, teˇ moˍ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Awˬ moˍ kaꞈ pehˇ jaˇ leh miˬguiˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ ca shawˍ k'o, aˬ laˬ 193 miˬguiˬ hk'e cawˬ ve, leh 193 ve awˬ leuˉ kaꞈ hkawꞈ maˬ suhˍ maˬ awˬ moˍ k'awꞈ ceuˬ sheˍ ve oˇ teˇ g'aˇ k'o, miˬguiˬ mvuhˇmiˬ tehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ maˇ g'a sheˍ ve. Chi pa taw hk'a peu-eˬ ca shawˍ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ k'o, aˬ laˬ 206 mvuhˇmiˬ hk'e cawˬ cawˇ ve kaꞈ k'oˆ mawˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi ma cawˬ ve chaw ceuˬ chi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ. Yonˍ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Yonˍ hk'aˇ ceh maˇ heˆ, tawˇ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ ca g'aw nyi k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chi le tawˇ hkawˇ hpawˇ dawˇ nyi ve, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve chaw teˇ moˍ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ laˬ 6500 awˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ hk'e cawˬ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ mawˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ma cawˬ ve law. Laˇ huˍ yaˇ hk'aw kaꞈ aˬ laˬ 24, 25 ceuˬ cawˬ ve naˍ k'oˆ laˇ mawˬ. Laˇ huˍ hkawˇ ceh le laiˉ ceuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ ve Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ shi, Laˇ huˍ nyiˇ laˇ, Laˇ huˍ hpfuhˇ laˇ hk'e ceh shehˆ awˇ ceuˬ ceh g'a kaˇ jaw ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ cawˬ shehˍ k'o, aˬ laˬ 6500 tawˇ hkawˇ cawˬ ve ceh mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ huˍ yaˇ leh aˬ laˬ 20 hkawˇ awˬ ceuˬ cawˬ ve kaꞈ k'oˆ paˆ. Chi hk'e cawˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nyi sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chaw ceuˬ chi ma cawˬ ve ceh maˇ heˆ, dawˇ hk'aˇ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ chi kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ca k'awꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ศาสนา k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ chi kaꞈ i-oˬ ve 4200 ceuˬ yonˍ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Maˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw chi ma cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. K'oˆ gaˇ ve chi htaꞈ ca dawˇ nyi k'o, chaw yaˇ chi yonˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve mehˍ. Leuˉ ve hk'aw lo nyi taˍ sheˍ, chaw chi ma cawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ ceuˬ awˬ yanˍ awˬ hk'aw lo chaw liˇ vaˇ liˇ te ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ leh peu daꞈ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Htaiˇ miˬguiˬ ma miˬguiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ Htaiˇ miˬguiˬ ma miˬguiˬ maˇ k'oˆ, aˬ laˬ laˬ hk'a shuˍ shuˍ-e cawˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ leh yonˍ hk'aˇ chi g'a mawˬ chehˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve ceˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ ha pa shehˆ ha pa hk'e htaˇ, chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le mehˍ g'a dawˇ nyi cawˇ ve, ngaˬ hui chehˇ ve awˬ mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ ve chaw hui maˇ shuˍ daꞈ ve yonˍ hk'aˇ leh chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a nyi g'a mawˬ leh shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Tawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ jaˇ awˬ keu lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw nyi tawˇ hkawˇ yaw ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, shu tawˇ hkawˇ yaw ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ chi maˇ shuˍ daꞈ ve chi cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi ma hk'e te cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mehˍ aˬ htoꞈ ma dawˇ hk'aˇ g'a taˍ cawˇ le. Peu daꞈ ve yonˍ hk'aˇ leh te hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˍ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, jawˬ k'ai cawˇ laˇ, laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Htaiˇ hkawˇ k'o วัฒนธรรม le, Kaˇlaˇ hkawˇ culture k'oˆ ve chi leh yonˍ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve chi ma ma cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ kaˍ lehˉ maˇ k'oˆ, awˬ k'awˉ jeˬ lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ chaw ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Leh Laˇ huˍ yaˇ chehˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ ceh ma miˬguiˬ chehˇ mehˍ, laiˉ kaꞈ mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve htawˇ kaꞈ i ve awˬ moˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ jaˇ awˬ tcuh maˇ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi dawˇ nyi gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˍ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yonˍ ve te ve chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ shuˍ daꞈ ve hui htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh huˉ yeˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ leh uiˍ la mvuh la tuˬ le chi teˇ maˬ dawˇ nyi gaˇ ve. Leh yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve awˬ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ na g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ma miˬguiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a shuˍ shuˍ ve Laˇ miˬguiˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te chehˇ ve g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Htaiˇ chaw ma chaw Laˇ chaw maˇ k'oˆ le, yawˇ hui te chehˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ k'oˆ leh, le yonˍ ve htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh te chehˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ yaꞈ nyi chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hk'aˬ hk'e te teꞈ cawˇ ve htaꞈ dawˇ law gaˇ ve oˇ teˇ maˬ lehˬ, ลอยกระทง k'oˆ ve, ลอยกระทง k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ maˬ te ve chi hk'awꞈ k'o 11 ha pa 19 nyi htaˇ taˍ ve te ve mehˍ. ลอยกระทง k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le awˬ lawn chi kaꞈ g'a shiˍ cawˇ ve. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ k'o, kaˇ laˇ naˆ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn raˍzaˍvaˍ cawˬ ve mehˬ. Yawˇ hui caˉ daꞈ leh yonˍ ve hk'aw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ hui yonˍ ve chi iˉ kaˆ kaꞈ G'uiˬsha, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o iˉ kaˆ G'uiˬsha k'oˆ ve คงคา k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve. คงคา chi yawˇ hui ve India ve, yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ miˇ ma ve hpanˍ ve iˉ kaˆ lawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve le. Iˉ kaˆ lawˬ คงคา k'oˆ ve hk'e te yawˇ hui เจ้าแม่คงคา k'oˆ leh oˇ teˇ maˬ caˉ daꞈ ve hk'aw lo, iˉ kaˆ chi htaꞈ taˍ uiˍ leh iˉ kaˆ chi yawˇ hui G'uiˬsha hpanˍ ve shawˍ leh iˉ kaˆ chi คงคา k'oˆ htaˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ lawˬ shawˍ leh le iˉ kaˆ chi g'a dawˬ g'a tsuhˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ to nyi ma kaꞈ daꞈ kehˬ la ve tehꞈ hk'e te yonˍ ve yoˬ mehˬ. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ ve. Hk'e te leh leh awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi G'uiˬsha chi taˍ uiˍ ve htaꞈ pa taw te laˬ ve awˬ hk'awꞈ maˇ jaˇ ve mehˬ. India te leh ngaˬ hui le chi awˬ hawˉ teˇ tawn Asia hpawˇ yaꞈ la ve leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw te chehˇ ve 500 hk'awꞈ a hk'awꞈ gaˬ ve chi ลอยกระทง k'oˆ ve chi te ve. Hk'aˬ hk'e te ve le awˬ lawn chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yawˇ hui awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o, 11 a pa 19 nyi laˇ te 23 nyi gaˬ k'o le, yawˇ hui kaꞈ chi aˉ pawˆ cehˬ tawˆ leh maˇ k'oˆ, aˉ hpaꞈ te leh maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te le le, oˇ ve awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ leh maˇ k'oˆ le, oˇ le lawˇ k'ai tuˬ te leh iˉ kaˆ hk'oˆ hk'e te lawˇ leh te ve chi hk'e awˬ hoꞈ ha k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ laˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ maˇ g'a chi aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te tawˆ ve awˬ hoꞈ ha chi hk'e te leh iˉ kaˆ hk'aw hk'e te hk'awꞈ teˇ pawˆ hk'e te lawˇ k'ai tcuh leh yawˇ hui kaꞈ oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo bon kaꞈ lawˬ ve te ve mehˬ. Chi pa taw ลอยกระทง k'oˆ ve ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui Buddha chaw maˇ k'oˆ, ศาสนาพุทธ chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ chaw yawˇ hui yonˍ ve na leh hk'aˬ hk'e te ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve. Yawˇ hui yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ te ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma yuˬ leh te ve le. Ngaˬ chaw kaˬ lo shehˆ awˇ ceuˬ ceh k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, a k'aw lawˉ to maˬ ลอยกระทง te ve yawˇ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ shehˍ ma คงคา k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hui naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ k'o bon uiˍ ve kaꞈ yaw gaˇ ve mehˬ. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ k'o bon uiˍ ve ceh maˇ heˆ, yawˇ hui venˇbaˆ kaꞈ lawˬ hpehˇ gaˇ ve awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, คงคา k'oˆ ve le iˉ kaˆ shehˍ ma kaꞈ shawˍ hpehꞈ ve le, iˉ kaˆ G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ leh, iˉ kaˆ chi htaꞈ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ maˬ le ลอยกระทง chi teˇ maˬ te leh iˉ kaˆ hk'aw te kuiˬ peuˬ maˇ k'oˆ le, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o yawˇ hui teˇ hk'awꞈ ma iˉ kaˆ yehˇ ve kaꞈ, iˉ kaˆ chaꞈ chiˆ ve laiˉ ceuˬ te keu ve awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve te leh iˉ kaˆ lawˬ g'uiˬ ma k'oˆ ve คงคา k'oˆ ve chi maˬ le, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve maˇ k'oˆ, bon uiˍ ve yaw ve te ve teˇ ceuˬ te ve mehˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ yawˇ hui venˇbaˆ kaꞈ cawˬ ve kaꞈ shawˍ ve yoˬ shuˍ ve le. Hk'e te leh, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ cawˬ k'o iˉ kaˆ chi htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hoꞈ ha chi teˇ maˬ te leh le, chi htaꞈ ลอยกระทง te leh oˇ kaˬ lo hpehˇ k'ai piˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ ve maˇ hoꞈ maˇ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha maˇ k'oˆ, awˬ kuiˬ awˬ hkuiˇ ma laiˉ ceuˬ chi kaꞈ yuˬ baˬ tuˬ awˬ pon hk'e te ve pa taw le, Htaiˇ hkawˇ สะเดาะเคราะห์ k'oˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ hoꞈ ha cawˬ ve awˬ shiˉ cawˬ ve chi kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ pa taw, chi teˇ maˬ dawˇ law leh oˇ kaˬ kaꞈ te ve mehˬ. Leh oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ hk'e te le, bon kaꞈ lawˬ ve mehˬ. Awˬ shiˉ kaꞈ g'a gaˇ ve htaꞈ pa taw, g'aˇ hteꞈ ลอยกระทง te leh teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te leh, oˇ hk'e te bon lawˬ ve cawˬ ve. Leh leuˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu k'awꞈ ca chaꞈ nyi htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh chi teˇ maˬ laiˉ g'aˇ ve laˍzaˍvaˍ k'awꞈ ca chaꞈ nyi awˬ htaꞈ maˇ htaꞈ pa taw ลอยกระทง te leh k'oˆ k'o, India chaw hk'aˬ le, yawˇ k'oˆ ve Buddha oˇ htaˇ k'o oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ hk'aw k'ai ve awˬ hk'aw lo le, Buddha yaꞈ k'aw te toˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh Buddha taˍ uiˍ leh oˉ k'oˍ pui ve gaˬ k'oˆ a mawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ chi beuꞈ Htaiˇ chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ chaw k'oˆ k'o le, ลอยกระทง chi te ve chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ k'awꞈ shawˍ leh, g'aˇ hteꞈ nyi ma teˇ geh teˇ coꞈ leh pawehˇ te ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ tuˬ maˇ k'oˆ, guiˇ daꞈ ve le taˇ kaˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, chi hk'e te chehˇ ve g'a mawˬ ve chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ลอยกระทง chi aꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te na g'a le. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e te chi awˬ lawn chi htaꞈ na g'a cawˇ le, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e g'a dawˇ nyi cawˇ le ลอยกระทง. Laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve, ลอยกระทง te ve meh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ meh te hpehꞈ a laˇ. Shu hk'e le ngaˬ hui te hpehꞈ a laˇ. Maˇ heˆ leh k'o ลอยกระทง te ve awˬ hk'aw lo Aˍmeˍriˆkaˍ kawˆ faiˇ kaꞈ tuˉ leh cawˇ mvuhˇ hpe k'o lo taˆ e tcuh ve kaꞈ yawˇ bon lawˬ ve te ve meh. Chi kaꞈ te hpehꞈ a laˇ. Maˇ heˆ leh k'o ngaˬ hui meh maˇ te k'o kaꞈ meh ca guiˇ e hpehꞈ a laˇ. Oˇ ca guiˇ e ve ceh le ลอยกระทง shu งาน hk'aw ca guiˇ e hpehꞈ a laˇ. Mawˇ hawˇ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ te maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo ca guiˇ e kaꞈ hpehꞈ a laˇ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Chi kaꞈ ngaˬ hui maˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve meh awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na maˇ g'a k'o awˬ lawn chi pa taw ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve meh. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ hui ngaˬ hui g'a mawˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi te chehˇ ve ลอยกระทง Htaiˇ chaw lawˇ keˍ yaˇ chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui te hpehꞈ a laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ na nyi htaˇ, Liꞈ hpu cuˇ leh dawˇ hk'aˇ ca gaˇ ve hk'awꞈ laˇ ve hk'e cawˬ ve meh. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ลอยกระทง te hpehꞈ laˇ k'oˆ htaˇ, maˇ te hpehꞈ leh maˇ te cawˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma le, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ลอยกระทง te ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ ve htaꞈ hk'a biˇ yaꞈ ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'aˬ hk'e te yaꞈ le, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai ve, yawˇ dawˇ law ลอยกระทง te ve hk'e le, yawˇ yonˍ ve chi iˉ kaˆ G'uiˬsha shawˍ ve, iˉ kaˆ G'uiˬsha cawˬ leh iˉ kaˆ G'uiˬsha shehˍ ma chi htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui leh lawˬ hkawˉ ve te ve, hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ Liꞈ hpu k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e te ve hk'aˬ hk'e le, venˇbaˆ kaꞈ lawˬ hpehˇ ve hteˇ iˉ kaˆ shehˍ ma chi คงคา k'oˆ ve, Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ maˇ heˆ k'o venˇbaˆ hpehˇ piˇ maˇ g'a. Chi pa taw ลอยกระทง te ve chi ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ hk'a biˇ yaꞈ ve tehꞈ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ g'a mawˬ ve mehˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ลอยกระทง te ve chi ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ca guiˇ hpehꞈ laˇ? Guiˇ lehˬ guiˇ hpehꞈ-a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ guiˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˬ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, guiˇ ve ceh kaꞈ le te ve taꞈ k'oˆ mehˬ, henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo te ve chi yawˇ neˇ-a maˇ k'oˆ, yawˇ yonˍ hk'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve pawehˇ hk'aw lo nawˬ kaꞈ oˇ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ k'ai leh ha lehˬ cawˇ laˇ? Hk'e te maˇ cawˇ mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o, teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ ve ngaˬ hui yawˇ yonˍ leh te chehˇ ve chi yaꞈ ve pa taw ngaˬ hui oˇ kaˬ lo k'ai maˇ hpehꞈ tehꞈ g'a mawˬ ve mehˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ yawˇ te ve chi hk'aˬ hk'e le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ aꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ leuˉ leh chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ loꞈ-e tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi pa haˉ chi uiˍ jaˇ ve htaˇ miˬ hk'aw lo oˇ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ลอยกระทง te peuˬ hk'awꞈ nawˉ ca nyi sheˍ shawˉ teˇ nyi k'o, iˉ kaˆ hk'oˆ lehˬ hk'a biˇ yawˇ mawˇ keu-a ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, oˇ ve te-a ve pehˇ tuˉ ve maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, pa haˉ lonˉ hpehꞈ chehˇ leh iˉ kaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ loꞈ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ngaˬ teˇ naꞈ kaꞈ g'a nyi mawˬ ve chi, yawˇ te ve chi chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ k'oˆ leh yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ iˉ kaˆ lawˬ kaꞈ leuˆ leh g'aˇ hteꞈ te loˍ ve, yaꞈ shu nyi taˍ sheˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve chi k'awꞈ kaꞈ hpehˇ g'a tuˬ le. Awˬ lawn k'o te hk'awꞈ nawˉ k'o iˉ kaˆ chi hk'awꞈ ma maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a shiˍ g'a na g'a cawˇ ve ลอยกระทง chi ngaˬ hui Liꞈ hpu ca nyi k'o, maˇ hawˍ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ kaꞈ maˇ te hpehꞈ leh, k'ai tuˬ kaꞈ ca guiˇ tuˬ kaꞈ maˇ dawˇ nyi cawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le teˇ geh nyi sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha chi lehˬ teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha yoˬ mehˬ. G'uiˬsha ceh Liꞈ hpu k'oˆ ve oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a te ve, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yaꞈ shu te chehˇ ve yonˍ hk'aˇ chi, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha yawˇ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh awˬ meh kaꞈ g'aˇ hteꞈ meh leh yawˇ taˍ uiˍ leh g'aˇ hteꞈ hk'e te ve, chi Liꞈ hpu hk'a biˇ yaꞈ ve. Liꞈ hpu nyi laˇ sheˍ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Liꞈ hpu k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ-oˬ mehˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ chehˇ ve chi teˇ ceuˬ le k'oˆ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi sheˍ, ngaˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw Liꞈ hpu k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e te ve lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laiˉ g'aˇ htaꞈ le nyi aꞈ shaˉ leh mawˬ piˇ maˇ k'oˆ, teˇ nyi le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ shinˉ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ leh hk'a dehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi taˍ sheˍ, chi beuꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e te ve, ngaˬ G'uiˬsha awˬ meh kaꞈ ngaˬ meh gaˇ ve meh ve leh, yawˇ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o oˇ hk'e te piˇ ve, chi beuꞈ hk'e te leh a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e le. Co co taiˍ taiˍ teˇ ceuˬ le hk'oˆ hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ceh oˉ k'oˍ g'a pui ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Leh nyi taˍ sheˍ, ลอยกระทง te ve hk'aw venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve te ve, awˬ shinˉ g'a tuˬ coˇ caˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dehꞈ k'o Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, miˬguiˬ mvuhˇ naw hawˉ teˇ meh kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ meh maˇ heˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a, maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh teˇ meh maˇ heˆ k'o G'uiˬsha geh ponˬ ve kaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh chaw chi venˇbaˆ hpehˇ g'a le. Iˉ kaˆ hk'aw lawˬ hpehˇ ve iˉ kaˆ G'uiˬsha ma k'oˆ a shuˍ le, oˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ ve aˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi pa taw Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ leh co ha teꞈ ve kaꞈ ngaˬ yoˬ. Ngaˬ maˇ cawˇ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha geh maˇ gaˬ hpehꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve mehˬ. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ g'a ve leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh, yawˇ leuˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. ลอยกระทง te chehˇ ve chi awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha te chehˇ ve leh cuˇ chehˇ ve hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o chi lehˬ, hk'a biˇ yaꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ g'a k'awꞈ shiˍ cawˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi le hkui htiˆ ponˬ la ve oˇ hk'e k'ai ve hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw maˇ k'ai cawˇ le. G'uiˬsha yonˍ ve ca yaꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha geh yaꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaꞈ k'ai ve k'o, bon yehˇ k'ai k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hkui hteˆ ponˬ la ve. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon yaˇ shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ yonˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu yonˍ ve chi ngaˬ hui maˇ ca htawˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw taˇ htawˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˬ. Chi pa taw oˇ kaˬ lo k'ai ve hk'aˬ hk'e le. Laiˉ g'aˇ k'o, maˇ k'ai cawˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ leh, maˇ k'ai hpehꞈ k'oˆ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh k'ai ve hk'aˬ hk'e le. Henˇ yuˬ tuˬ kaꞈ maˇ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hkui hteˆ ponˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ la ve. Leuˉ ve k'o, oˇ hk'e k'ai ve hk'aw lo teˇ hpaˍ le, maˇ daꞈ hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve leh, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve hk'aw lo, nawˬ oˇ kaˬ leh k'o luˬ ve sheˆ ve hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hpehꞈ la puiˉ ve mehˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve ลอยกระทง k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a te cawˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi nehˉ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o le. Chi pa taw maˇ k'ai cawˇ, maˇ kaˇ cawˇ tehꞈ yonˍ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ g'a shiˍ leh g'a huˉ yiˍ g'a ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Liꞈ hpu hk'aw nyi taˍ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ dawˇ nyi k'o, ca guiˇ ve ceh lehˬ hpehꞈ hehˉ. Laiˉ g'aˇ k'o mawˇ kaꞈ ca hawˇ caˇ gaˇ jaˇ ลอยกระทง hk'aw k'oˆ chehˇ mawˬ chi kaꞈ na laˇ ve maˇ jaˇ mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn k'o ลอยกระทง te htaˇ lehˬ ngaˬ hpehꞈ ve pa taw chaw kaꞈ k'ai maˇ jaˇ leh, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ ve hk'aw lo mawˇ hawˇ ve htawˇ kaꞈ hawˇ g'a jaˇ. Chi pa taw oˇ kaˬ lo k'ai gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ chi hk'e hpawˇ g'a hteꞈ cuˇ caˇ paˆ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'oˆ k'o k'ai ve lehˬ hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ leh hpehꞈ ve yoˬ liˇ kaꞈ maˇ yaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ maˇ ha mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ gaˇ k'o, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nyi laˇ sheˍ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ 1 Kawˇrenˍhtuˆ hkawꞈ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o, te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon cawˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve htawˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'a peu-eˬ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le hawˉ lo le awˬ ceˬ ngaˬ maˇ hpehꞈ tcuh. Leh tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ sheˍ, 10 kaꞈ k'oˆ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Leh hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le, shaˍ tiꞈ maˇ k'o chi hk'e k'ai ve hk'aw lo ngaˬ hui shu awˬ pon hkui hteˆ ponˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hkui hteˆ ponˬ k'ai tuˬ maˇ g'a cawˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˬ. Taˇ te k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve k'ai hpehꞈ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ te ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon chi kaꞈ g'a cuˇ caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ ve uiˍ la mvuh la puiˉ ve te g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve mehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Laiˉ laiˉ g'aˇ na nyi laˇ ve, ca guiˇ ve ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve le, maˇ kaꞈ maˇ guiˇ cawˇ k'oˆ ve mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e k'ai kuiˬ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ, hpehꞈ chehˇ ve chi laiˉ kaꞈ kaꞈ k'ai gaˇ jaˇ mawˬ gaˇ jaˇ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ cawˬ puiˉ aˆ. Oˇ hk'e le cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o awˬ lawn chi maˇ heˆ k'o bon te maˇ k'oˆ ลอยกระทง chi uiˍ ve awˬ nyi hpehꞈ leh, htaiˇ chaw kaꞈ ha lehˬ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ te leh aˬ miˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ toˉ leh le, ha lehˬ a k'a nyi sha lawꞈ lawꞈ hk'a biˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'a na laˇ sheˍ. 1992 hk'awꞈ htaˇ, awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve mehˬ. Liꞈ hpu ca henˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ g'a shiˍ htaˇ, nyi ma kaꞈ pa la leh laiˉ ceuˬ kaꞈ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ shiˍ la leh, Liꞈ hpu aꞈ g'aw nyi leh g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ la ve k'o, awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve. 1992 hk'awꞈ htaˇ, aˬ laˬ 8 ha pa hk'e htaˇ, teˇ pawˆ oˇ กรุงเทพ ve hk'awꞈ tawˆ k'ai leh oˇ ca guiˇ toˇ ve jaˇ awˬ suhˍ laiˉ kaꞈ ca guiˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ ve awˬ hk'aw lo oˇ chi yawˇ hpaꞈ yehˬ k'oˆ le, วัดพระแก้ว k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ ve hpaꞈ yehˬ daꞈ jaˇ ve htaˇ miˬguiˬ hk'aw lehˬ oˇ kaꞈ naˍ maˇ shiˍ mehˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ e ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ g'a mawˬ ve oˇ chaw iˉ ca a maˇ heˆ hpaꞈ yehˬ meh. Oˇ teˇ maˬ le le k'awꞈ ve k'o awˬ ngaˇ awˬ shiˉ chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ, nehˉ bon yehˬ k'oˆ cehˇ kaꞈ taˇ ca tehˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, nehˉ bon yehˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ daꞈ yoˬ ca tehˆ k'o lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo yehˬ miˉ a taˍ loꞈ ve awˬ yaˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ leh laꞈ meuˇ hkui meuˇ te ve awˬ ngaˇ chi chaw iˉ ca daꞈ maˇ heˆ mehˬ. Oˇ hk'e te ve awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw kaꞈ chaw iˉ ca ha lehˬ maˇ heˆ, oˇ teˇ nyi meh hpaꞈ yehˬ hk'aw mehˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi le. Po htawˇ hk'e ceh ceh daꞈ lawˬ, maˇ kaꞈ maˇ mawˬ jaw k'oˆ leh chi kaꞈ chiˇ mvuh ve taˍ kaꞈ taˍ uiˍ ve hk'e cawˬ ve nyi ma hk'aw awˬ ha kaꞈ g'aˇ hteꞈ htawˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, oˇ htaˇ oˉ k'oˍ mui ji maˇ kaˇ maˇ heˆ mehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve hk'aw lo ha lehˬ ve ha k'a te leh nyi ma hk'aw kaꞈ hk'a biˇ dawˇ sha leh k'awꞈ la ve yoˬ teˇ nyi. Aˉ hk'aw gaˬ la ve teˇ g'aˇ saˍ laꞈ tawˇ na laˇ ve, Yaꞈ nyi nawˬ hk'aw kaˬ lo k'ai le tehꞈ k'oˆ na laˇ ve tawˇ hkawˇ na htaˇ, ngaˬ meh po htoˇ teˇ pawˆ teˇ ngaˬ oˇ hpaꞈ yehˬ lonˉ gaˬ-oˬ, chaw ehˉ ca daꞈ maˇ heˆ saˍ laꞈ-oˬ, hk'e k'oˆ piˇ a ve k'oˆ ma, teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ piˇ ve ha lehˬ jaˇ le nyi ma hk'aw kaꞈ bvuhˇ e te leh, leh saˍ laꞈ tawˇ hteˇ sehˆ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, Nawˬ awˬ to tsuhˇ hpfuh peuˬ laˇ tehꞈ hk'e ceh k'oˆ laˇ ve leh, saˍ laꞈ chi yaꞈ k'aw haˆ juˇ k'ai ve ngaˬ hpaˍ k'ai ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi nyi ma hk'aw teˇ teˇ loꞈ la ve teˇ hpaˍ le. Nawˬ awˬ to tsuhˇ hpfuh peuˬ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha meh a shuˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi G'uiˬsha a shuˍ le. Leh ngaˬ gaˬ ve chi hk'aˬ hk'e le, chaw yaˇ te tawˆ ve G'uiˬsha, shaˉ hoꞈ ve G'uiˬsha chi oˉ k'oˍ pui ve chi, G'uiˬsha hk'aˬ ma nyi ma cha le, G'uiˬsha hk'aˬ ma nyi cha le, leh hk'aˬ ma G'uiˬsha yaꞈ leh k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'a biˇ k'oˆ a ve chi teˇ hpaˍ le, nyi ma hk'aw gaˬ la leh Liꞈ hpu shaˍ ve chi hk'a biˇ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e te ngaˬ teˇ pawˆ teˇ hawˬ ve hk'aw lo, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ yaꞈ ve yoˬ. Nyi shaˉ hoꞈ chi nawˬ aꞈ caˇ paˍ hpehꞈ ve, nawˬ aꞈ tawˍ ve hpehꞈ ve maˇ heˆ ve G'uiˬsha chaw yaˇ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ kaꞈ ngaˬ hk'e ceh ceh taˍ uiˍ leh ha lehˬ leh, hk'e te ve nyi ma chi venˇbaˆ hpehˇ la k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hteˇ cawˇ ve hk'aw lo, oˇ hk'awꞈ nawˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo hpaꞈ yehˬ hk'aw ngaˬ maˇ k'ai mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, chaw suh ve hk'aw bon maˍ liꞈ hkawˇ te htaˇ ngaˬ bon maˍ htaˇ k'ai ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ca guiˇ toˇ leh awˬ ha htawꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ maˇ te ve teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve chi maˇ k'ai cawˇ k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ 10 hk'awꞈ peuˬ htaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, heˇ jaˇ ve lawˇ nyi jaˇ ve chaꞈ nyi laˇ ve teˇ nyi gaˬ la ve, awˬ chawˇ saˍ laꞈ oˇ kaˍ riˉ taˆ ve saˍ laꞈ lonˉ nyiˇ shehˆ awˇ ca laˬ leh ca guiˇ la ve, mawˇ kuˉ hteˇ awˬ ca bon deh kuiˬ ca haꞈ leh oˇ kuˉ hteˇ awˬ ca viˇ hk'aw lo ca shiˍ guiˇ a k'oˆ gaˇ teˇ nyi ma awˬ pon k'ai ve yoˬ ngaˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, oˇ hk'e k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, yawˇ guiˇ gaˇ jaˇ leh awˬ meh cawˬ jaˇ ve chi ngaˬ 10 hk'awꞈ peuˬ aˉ ve hpaꞈ yehˬ oˇ teˇ kaˬ lo shiˍ k'ai laˇ k'oˆ ve law. Teˇ kaˬ leh guiˇ hk'awꞈ nawˉ oˇ ve teˇ kaˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ kaˬ guiˇ tuˬ te a ve k'o yawˇ hui hk'e te leh, oˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ k'oˆ piˇ ve teˇ naꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve, yawˇ kaˇ laˇ hkawˇ maˇ shiˍ, yaꞈ hk'aˇ na g'a ve teˇ htehꞈ te leh tawˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ piˇ ve, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ-oˬ, hpaꞈ yehˬ hk'aw lo taˇ guiˇ taˇ loꞈ e, maˇ loꞈ e cawˇ leh G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ kaˬ lo maˇ ca chehˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ ha kaꞈ maˇ ca htawꞈ cawˇ k'oˆ piˇ ve ngaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ le, oˇ nawˬ a shiˍ laˇ, ngaˬ hui kaˍ riˉ taˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'e le ศาสนาพุทธ yoˬ. Hpaꞈ yehˬ peh jaˇ, a shu kaꞈ k'ai leh teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ, ca guiˇ ca tawˆ ve a shu kaꞈ k'ai ve yoˬ. Teˇ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ teˇ naꞈ shaˉ k'ehˉ kaꞈ hkaoˍ maˍ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hkawˇ maˇ na ve teˇ hpaˍ. Hk'e te leh oˇ yehˬ miˉ awˬ k'ai ve hk'aw lo yawˇ kaꞈ le yaˇ miˇ ma k'o, haˍ htaw kaꞈ chi saiˉ veuꞈ maˇ hpehꞈ, hteh do g'a veuꞈ ve hk'aw lo hkuiˉ nuˆ g'a hk'a peu-eˬ k'ai leh oˇ loꞈ e chehˇ ve te ve. Ngaˬ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ te yaꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ yaꞈ nyi. Nawˬ tcuh kaˍ paˍ nawˬ ve saˍ laꞈ chi teˇ moˍ yaꞈ nyi mawˬ hkawˇ maˇ na lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ yonˍ ve hk'aw lo chaw yehˬ miˉ awˬ g'uˇ suhˍ ceh huˉ leh bon lawˬ leh chaw kaˬ lo yawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ la k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˉ chehˇ ve G'uiˬsha geh leh saˍ laꞈ chi teˇ ha lonˉ shehˆ awˇ g'aˇ ceh ve te leh awˬ hpawˇ miˇ ma oˇ loꞈ e ve yoˬ. Hk'e te leh oˇ haˍ htaw pa leh le hteh du hk'aˬ suh naꞈ veuꞈ leh oˇ hk'aw loꞈ e tuˬ te chehˇ ve hk'aw lo, 15 naˍ hti hk'awꞈ nawˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'uiˇ tawˆ la ve teˇ hpaˍ le. G'uiˇ tawˆ la ve hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o leh, po htoˇ chiˇ jaˇ chiˇ jaˇ chiˇ jaˇ k'oˆ ve teˇ hkawehˇ teˇ k'oˆ ve mehˬ, ngaˇ ceh ve saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ leh ngaˬ chaw kaˬ lo chehˇ maˇ g'a-o, ha shiˍ hpaw laˇ chaw kaˬ lo hpaꞈ yehˬ chi maˇ k'ai k'oˆ leh hk'a peu-eˬ k'ai baˬ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a shiˍ tawˆ e ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Leh ngaˬ na nyi piˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te laˇ na maˇ shiˍ, chaw kaˬ lo meh chehˇ maˇ g'a, aˬ miˍ tuˉ tsuhˆ laˇ ve hk'e leh chiˇ jaˇ k'oˆ leh le chaw kaˬ lo maˇ kaꞈ maˇ nyi gaˇ-oˬ, maˇ kaꞈ maˇ geuˆ gaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ ngaˇ ceh teˇ hkawehˇ teˇ k'oˆ ve mehˬ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hpaꞈ yehˬ g'uˇ suhˍ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Nawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi nawˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ g'aˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve mehˬ, nawˬ ngaˬ maw laˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ heˆ maˍ laˇ ve hk'a biˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw chi aꞈ nyi ve hk'a shuˍ shuˍ mehˬ, ลอยกระทง kaꞈ ngaˬ hui geuˆ cawˇ lawˇ kaˬ lo sho te maˇ k'ai cawˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ g'a. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ g'a shiˍ cawˇ ve, hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˆ yan keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ, g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ, teˇ ceuˬ le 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 shu chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh, g'a haꞈ yuˬ leh g'a te ve. Chi pa taw ลอยกระทง k'oˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve ceuˬ hk'aw maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ te chehˇ ve chi htaꞈ dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a te g'a mawˬ le. Awˬ hk'aˇ chi htaꞈ hteˇ k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, Yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ te hk'aˇ chi ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ yaꞈ ve mehˬ. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ lawn k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui G'uiˬsha maˇ heˆ ve venˇbaˆ hpehˇ maˇ g'aˇ hteꞈ lawˬ hkawˇ chehˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ chi teˇ maˬ te ve, nawˬ k'ai k'o shu hkui hteˆ poˬ ve ngaˬ hui bon yaˇ maˇ k'ai cawˬ leh, leuˉ leh hk'aw k'ai ve hk'aw lo leuˉ leh maˇ daꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ chaꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a na g'a cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ ve, yaw ve, caˇ ve, dawˬ ve teˇ ceuˬ le le, a k'aw lawˉ g'a nyi g'a cawˇ ve, ngaˬ g'a caˇ g'a dawˬ ve te ve chi g'a k'ai ve hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la chehˇ laˇ tehꞈ chi g'a na g'a piˇ ve mehˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ g'a na ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ leh, g'a chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ shuˍ ve yonˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ g'a tuˬ loˍ jaˇ ve chi hk'awꞈ hpawˇ ลอยกระทง k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw g'a na g'a leh teˇ g'aˇ le le chi hk'awꞈ hpawˇ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'ai hk'aw G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ ve yoˬ mehˬ. Bon jaˇ.